DJ Zero Douglas on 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 MC Ebony DJ give me some song to welcome my brothers on stage right now Everybody dede everybody dede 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 eh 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 Igwe. Ngore weko Nigeria ni je. Jo ma kono pud tye maber. Wun akanyo rii acok aa ba. Eni MC Eva. Wutye nining? Ka ii yom me bedo acwali ke gange ka ata kong. Yes! Okay. Ka imaro easy da lyrical, make some noise! Iyo! Okay. Me nyuto ni wamaro easy, wawer wer acel pa easy. Can we do this? Let's do this! Negative vibe, negative vibe! Pe amito winyo negative vibe! You want to stress me, I die? You want to remove my Are you feeling it? Inge ma atye bino anongo nyako mo leng ma pe dong item. Leng anyako obalo wiya pud awacci eh ibalo wiya kwidi kwidi anongo imito poya ko kwidi kwidi. Nyako wacci Eva di enoni mono lok ada ci an arwatte kedi awacci wu imaka calo size wa tyena. Ka tye ka wot keda awinyo agonya ma kun bwunyo-ni yomo cwinya. Anongo gin mo rem i kwona kec pe i ngeta. Nyako wacci, Eva di, wek bwola. Awaco abwoli ku ma kun iweko wiya bed tye kiling kiling calo olang lela. Atime kiling kiling wek ibed mega. Acak ki piny ki piny keda amak lega. Ni in aye me weko cwinya dugo col diga gyal when you wiggle you make all the man dem dead. In aye me weko awobeni weng gicugo ger, cwinygi cwer tek inena kedi ento amito inge eh lanyeno kome yom calo kwot. Inge ma nyako owacci Eva di ci in dako ni pe awacce ni wiya nono an abola abola ko an say wiya nono nyako owacci Eva di me wacci lok ada we cwinya mito bedi ma ento lokka ma an Ee! Inge ma onongo lok do lyelo nyako wa cen. DJ. Okay, DJ Zero Douglas, be doing it while I'm doing it from here. Now, nyako wace ni Eva D, an amito laco ma buketa i ot. Awaci an abinyomi. Ka itamo aboli, tugende musaci ye. Ofuke my baby. Oh yeah, gwetulo kankani, you the one I'm been looking. Yes, nyako wacci Eva D aye odong weng. Mego mo ongolo wa hi, dano calo Eva D ni pe gwoko dako. Awai mego, pingo pe nywal megi ka yaka. Yes! Are we feeling it? Are we ready for I Survive Peace and Love concert? Kong wadongo cing ki a Badman solo, kong wadongo cing ite kong do. Cing tye kwede! Wiya pe wil dongo ci ki MC Guzo! Kong dok ci ngero omera kong, that's my brother from another mother, respect! Ingeyo ma atye bino anongo easy golden peace, co tye namo mot, awa omera ke miya alip miya acel, co ni Eva di, atye ka namo mot ituc ki lokki, ni cene ma abalo ni pingo pa pokki, icito igeti ot onye wil ki flot-ti, jal we, gwok wiyi ni pe kwoki. Awa omera peko en okoli bot peko en okela boti ci tye marac cone Eva di bedo inge ni dano weng tye ki peko mega aling kede mot pe akero aketo i lega pien Lubanga aye twero so pe ibed ka yelo wi dano ki lok caro awa jane ka wa dako na okwera cone awinyo dako ni okweri mito dene an mega okwera be ma pud pe acako wa cuno ne so ka pud imito dene is ok wek aci wili tek ka pud igalle Awai jal, gin obedo aleya tyen mega adiki megi, cone dano koko peko ento an akwero. Cwinya tek, pe tye gin mo ma lworo wa easy. In pe ilworo gin mo ada? Cone ee, ento go tok dano lukwo ki lutino. Yes! Winye ni agoyo wer calo Douglas. In itwero DJ Zero Douglas? Wek me! Ee, kong wado cingi DJ Zero Douglas kong do. Okay, Zero, put something for easy man. Something for easy da lyrical ah Watye nining? Watye maber? Ingeyo an amaro luwer Nigeria pe ni pi wergi mamit but lawer Nigeria ka ingeto iye iwinyo wero ningo That's why I save my alcohol I don't wanna reason bad things no more I don't wanna go back to where I did before Say make nobody disturb me So nice bin kulu kany eh nget i cool boy awinye kwero wa nywal ticci tero weng peko bot jal-li ah pingo eh eh Ka ingero Yuliana wacci ngo? Pingo iguda ka imito? Yes! Make some noise for MC Eva D! Ko dong cing pi Eva D do. Iyo. Apwoyo matek omegina amaro Acholi ma konye pe. Ingeyo wan Acholi watek oweko kilworo wa amaro ingeyo Easy tye pilo wiwa ma konye pe. Easy da lyrical. Ka adongo amito abed calo Easy kadi dong adongo. Pud adi dongo adonga ko. Ok. Wabilwongo anga cap cap. Iweko dok wamed mo ki korona nongo nyako mo yo icer lon owaco ni MC Eva di tye nining awaco amin abalo wiyo ober igwoka marac wai an pe alworo ngat toro awaci ok atero neno mutoka ni ngat wai a MC Eva di eni mutoka ni keni awaco amina gin mo keken kulu ngo Lami otama tye pole, tek donyo mutoka cwalo gang oneno mutoka wek a Eva di ma nyuto eni mutoka ni cane en aye gangi awa lamera onongo dong awaci o ni gin agulu weng ngo dit nyako otama tye pole tek wa o i ot tap akemo atir i ot buto oneno sic by sic wek a ojoni i buto twon ka buto nie awaci an dong awaci o do ni gin agulu weng ngo Ool ca me ka zigizigi tek alonyo katen ma aruko eni. Amina neno bolingo wai aye wa doi. Awa amina an dong awaci ni gin agulu weng ngo? Agulo nyalango ni amako akelo cok tek abolo wai pe wek amina in wai a igulu kany ce meno dit loyo wa mega eh. Yes! Kong waket ni Easy ki Eddie Wizzy ki Judas Rap Knowledge gitye ka wero collabo, wene bedo nining? Easy en aye ocako intro, iwinyo cako koma eh, Yeah! Eh! Easy da lyrical, More fire, Eddie Wizzy, Judas gam da Akbar. Ci wer ningo? Negative vibe, negative vibe, pe amito winyo negative vibe. You want to kill me, I die. You want to remove my life. Eddie Wizzy, eh, latin laco to yaka yo. Kong to yaka yo. Eh, latin laco to yaka yo, kong to. Gin mo keken miti gudi. Ee, gin mo keken miti bil. Judas drop knowledge the akbar ma naka adonyo i wer iya piya obedo yom bedo calo adonyo i mony mwaka dong angwen ento pud piya alony wiya rem calo aa laro ka ngom Eh yes are you feeling it Ket dog cing pone piri kekeni kong just piri kekeni just piri kekeni ajal Ee. Me acel ikato korona, me aryo ipe idong kombeddi, me adek icamo iyengo, me angwen bene ikwato pa akeco ki dog cing piri da. Wee! Yes! We are good to go. Now, Zero Douglas, me nyuto woro wa bot Easy. Ingeyo Zero dako omera ya. Me nyuto woro wa ki mar pi Easy. Gona wer pa Easy. Dakika acel amito wer pa Easy gin abic. Watimo yot. Let's do this. Just for Easy. Ok let's do this Zero Douglas MC Everdeen let's do this Ok we go we go so one two adek angwen hey one hey hey say eto tung boro bena one two hey one two irige hey sebo kene hey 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 one two. Yes. Okay, I think we are good to go. Dong waryemo cen we. Dong watye maber. Jal ka cim Itel pe imako icella. Laming mo omako cella ki cim Itel. Acel ka neno anongo pe aneno acol cal dinka. Ah! Ka cim aolo weko abedo kwar calo Samsung peko pe omera megi ni iPhone maki. Eh, adek gin ma weko abedo ki an dong aliko con. Ka Rubanga oweko ilik calo Eva dii, ento bene dok ipeke ki cente, two thing involved. Obek iketo kin disable. Eh, okay, zero. Okay, zero Douglas, let's do this. Ladit, kong wadong ci ki Tony kitara kong. Adwi ka adonyo i wi abab dano miya cene ma pe teko Tony peya oo be. Pien acito Nigeria kiwuko cene i koma ma konye pe. Ladit, ee, oilo cinge oca. Boss abin. Oo, dok anyoga aye. Ee, ladit tye bino. Ah, ladit tye bino. Honorable dong honorable. Ai, Rubanga ki ticce. Ket wer pa ladit-ti. So yugi, wan wanama nama tin. So yugi, Rubanga ki ticce do ai. Wadong cing honorable latela obed kuman ma paro pi dako ma ladit wek i mwaka manyen an aye an aye abitimo ngo an aye abicuno kwir ni ladit ai anti wa abin ka kwo manok i cawa mo koni ai Rubanga ki ticce acero lira i show kuman wod laa mo omiya alip abic inge show dako ongolo wek ole ke bin kan kong acero ni wi po i ngat omiyi tuta abic iye awaci wiya po ni an aye amiyi dwoka balance tuta aryo aa Dek adwok balance kun in dong imiya adal. Wek awot ka ladit apwoyo ot bot Rubanga miti gum. Pi in ma imito kop-pet bino da kopi nan. Lawu opong wiye woko. Inge ma opong ma ingwenyo wi lawote ni wii. Myero mo me okwanyo cen dok orwako cinge wa i jeba na mo da kopi nan. Ee, da kopi nan, luo night. Ma watye kunu wan kong wadong cing ki Tony gitara kong wadong cing yero wapwoye kong. Mo dano ma kite ber. Ladit ocwako ngo Liverpool, eno Liverpool. Oh Chelsea. Jo cwak Man U tye around. Man U oye! Arsenal oye! Lacwak Arsenal mo onyweno wiya ma konye pe i tuko mutumi. Atye ka neno odilo nyero oo bota wacci, Ah, Everdeen, jo me ma tye tuko. Awacci Man U ki ngo? Arsenal. Jo kara tye mato jai oywani, Everdeen. Ci dong tuko tye adi adi. Awacci pud nil nil. Jo dok oywayo jai, Everdeen. Anga okwongo moto nil-li? Ah! Wa nil pe kikwongo motone. Ee ki kwo ango? Pe yot. Anongo nyako mo leng leng mo ma inge acwalo nyako awacci ai nyako odwoka ni lol. Awacci baby you ee jal omedo cene pole ka mule. Latin amako dok imedi. Ha? Respect respect afoyo ai kulu pong ijaye. Ocoko coke acoyo nyako awacci babe you look so cute dok odwoka ni lol. Awa atimo ngo ki nyaki? Ingeyo ngo mutimme? Awacci I want to take you to Acholi Inn tonight. Openyo ni Annie where are you? An bene adwoke ni lol. Me pe wacelle true. Eh? Yes, zero. Are we good to go for some mashup thing right now? Okay, make we blow up the stage right now. Make we do this. Make it louder. One more time. Let's do this. One, a two, hey. Whoa, Judas Ragnarok. Hey. What? What? Zero down, class, let's do this. Hey. Are you feeling it? Let's do it. What? Wait, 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 hey. Watch it. What? What is it? That's how we do it. Okay, we mash up the place and we mash up. Zero dog class. FC Everly, we do it. Eh, Omar Chupa Niki Kano Chako Lonyo. Eh, o promising ne ye bere chika. Hey, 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 I just feel like it. Say, hey, watch it. Say, man, man. Well then, okay, let's do this. Okay, DJ Zero Douglas, low. Kong wadong cik pi DJ Zero Douglas. The baddest DJ right now. The baddest DJ in the building right now. So we do it, yo. DJ Zero Douglas at the baddest ever did say that. Of course, that's how we mash up the team. Watch out, don't come serious business. Where? Pe kumeno, inge ka in ilwongo lawer ma Nigeria ni obino i wi stage, ineno obino koma e ka poro ba. Lwak ma nongo i Gulu City pi tyen me acel wadoo cing ka wajolo Gucci Music. Ineno obino kuman, You say you got me, but I know say you dey lie with the look in your eyes. Stop acting funny, so you no dey pick my call, I done call you 10 times. So nice! Lwong lawer ma Gulu ni obino i wi stage. Let's do this. Miya wer for Keng Bon Town. Let's do this. Okay, you ready for Keng Bon Town? Okay, zero. Gin mo pi Okeng tye. Okay, now watye jolo Okeng i wi stage. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for Okeng Bon Town. Zero Douglas, let's do it for Okeng. Hey, something for Bon Town. Okay, we do this. Aha! Iyo! Mono kadi jolo dano madit. Inge luwe matye kong kane manok we. Zero gin mo onongo kenyo pe okeng. Hey, yes. Zero pe ononge. Okay, pe balo. Now dong walwong kom monster kikome, pe kumeno. Ononge. John Ark. Yes. Okay. I'm focused, I know exactly what I need. Let me hope I did not realize it late. But life ain't easy, food don't come on a silver platter. For y'all to eat, y'all gotta struggle day and night. It